Lotha Football Championship edition laga last quarter finals Monday te local ground Wokha pa khelishe. Third quarter finals te Titans X1 pra Vipers FC ke 4-3 penalty shootout pra harai dishe. Match to 1-1 draw hua pichete Vipers khan 5th minute te Suben Nguli pa penalty box bahar pa goal dhalishe. Kintu Titans khan second half 18 minute te equalizer dishe. Etu pichete last quarter final match te Friends Club pra Airfield Football Club ke 1-0 pra harai kena semi finals pungchishe. Zuben pra Friend Club karne 10th minute te score kurishe. Etu homoi football khel ke respect dibole karne NRSA aro ERSA laga team khan age din te jamela hua pra suspend hua pichete bi team management aro khilari khan ground te ahi kena full exchange kurishe match laga age te. Last quarter finals te school education laga retired joint director aro former Congress candidate 38 AC Wopen Tungoi match patron thakishe.